Ndithathe ithuba ke ndibulise egameni likaJesu kubabukeli bonke ekhaya egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. We are back again bathandekayo. Lo uthethayo ngumvangeli uMbelengushe. Ngihamba noTata uMpostile uNdlela egameni likaJesu. Siza ke no episode number 3 egameni likaYesu. Ngicela nje usasibukele ekhaya nje, ngicela nje ushare le video, ulike, ucomment, usubscribe, ureact egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Kwi-episode edlulileyo ke besivelele into eninzi okanye besithetha ngobizo, into yoba le nto kuthiwa lubizo yintoni, okanye uTata uMpostile ebecacisa ngobizo lwakhe, into yoba ngabana uThixo umlande wamthuma into yoba makayokwenza umsebenzi wokushumayela. So now into esiza nayo kulena i-episode yanamhlanje yesithathu. Now into endirhalela uyibuza tata into yokuthi after ubiziwe ke nyani ngoku sowusemsebenzini ke wokuqhuba lento uThixo akubizele yona, that means into yokuvangela, yokushumayeza abantu, uqhuba imvuselelo yokunceda abantu ngokubathandazela, ubaphilisa, kuguquka abantu, kunceda abantu. So ke ngoku ndirhalela nje uva ke ngoku sophakathi ngokwemsebenzini. Intoni okanye ngicela nje ukucacise nje ngokuba ngabana uphakathi emsebenzini wokushumayela. Mandithatha ithuba ndibulise kumvangeli, ndibulise nako umbukele ekhaya egameni lenkosi Yesu waseNazaretha. Amen. Amen. Mvangeli, mandiqale kumbuzo wakho njena ndiye kwindawo ethi uyabona since ndavuma ukubizwa ndaya kwindawo Thixo andithuma kuyo, kutsho ukuthi ezi ke ngokundishumayela kuzo nandivulela ithuba loba ndiyofika kuzo. Indaba yokushumayela ngiyayithanda. Umsebenzi kaThixo ngiyuthanda ngendlela engummangaliso. Ekufikeni ekushumayeleni imisintende the most, kodwa ikuchurch planter ngoba umsebenzi kaThixo andithume wona sewuqala phansi njengoba ngabantu ba usazi. Le ndawo othetha ngayo yokuba ngabana kuncedakala abantu ngumyalezo kaThixo, bencedakala ngokubeka izandla kuphuma amadimoni, bencedakala kwizigulo baphiliswe, abanye bancedakala kwiinkuthazo zezwi likaThixo, sebephelelwe ithemba bavukelwe lithemba. Into endingayibalula kulonto esincedayo tata, uma ngabantu ba noba uThixo angakubeka ubizo lwakhe empilweni yakho, kodwa ukuba wena othunyiweyo awusukumi wenze, unezinto ongekhe uzibone noba uzile ukutya kangakanani. Ngamanye amagama ubizo lifuna usukume wenze lento oyithunyiweyo. Ukusuka ngonyaka ka2010 ukuyibona kakuhle ke ngokuThixo esebenza ngami njengomuntu ebengumzalwane njena ndiqhubeka neasharisha enkonzweni, uqala ke ngokusebenza emveni ngoba ngabantu ba ndithanjisiwe nami ndibuya kwii-fastings zami. Ndiye lento ndimane ndiyoyicela njengala 21 days yokuqala, ndandiyocela amandla kaNkulunkulu okuba ngabantu bandizongena elibizweni, ndicela uThixo andisebenzise ngendlela athanda ngayo. Apho ndiyakhona ndicela kwenzeke umahluko kubantu afuna kwenzeke umahluko kubo. Ndizingenile ki-fasting ngoba sikhuthazwa kakhulu ngumfundisi wethu into ukuthi umuntu makahamba ayothandaza. Even usayithetha loo nto nangoku into yokuba ngabantu bakuyathandazwa. Amen. Kuyathandazwa. Malibonke igama lenkosi Yesu. Kuyathandazwa. Xa uthi kuyathandazwa ke kuyazila ukutya, kuyathandazwa kakhulu. Loo nto ke ndiyenze practical, ngizila ukutya, ndicela amandla entshumayelo xa ndivangela uThixo abenza abantu beve. Loo nto ngicela nje na straight ndithandaza, ndichitha ixesha emthandazweni, ndicela nempiliso, ndicela namandla okumelana namadimoni. Loo nto ndibone uJehova ke endinceda kakhulu. Then woba uqala umsebenzi intente andiyimisi singaqalanga kwinzila.
and inzila zethu kusuka ngo2010 kuzotsho manje ayikho intente esikhe sazila less than 3 days xa sizomisa yona and sibone uJehova enceda abantu kakhulu ayikho indawo esihambe kuyo kungabikho testimonies yeah lonto le asikhuphisani nabani futhi sithetha ngevangeli lamanyani kushunyayelwa kuthethwa ngezono abantu baguquke baxhoma izandla beze bamkele uYesu abantu uthethwa haleluya kuthethwa ngalo ivangeli eli noxolelo lwezono uyabona ke abantu abaninzi selibutshintsha ngokwevangeli abathetha abantu ngoxolelo lwezono kodwa lonto leyo siyiphusha lo agenda kaThixo apha ezilalini ifasting indlela esincede ngayo nesinceda ngayo abantu bayasizeka ngempela obody 2 abantu babuye bebanjwe emkhathini bakhululeke babuye babe nobungqina eyo iBhayibhile ke ithe nguNkulunkulu omilisayo uthi umpostoli Pawulos thina sityalile omnye wancenceshela kodwa inkosi emilisayo lonto ayithethi into yokuba ngabantu akunabantu abathe bevile beza futhi behlatywe lizwi likaThixo siphinde sibabone bebuya umva so sinokholo ke kwinto ethi abasikhonza nabo ngabona ekufanele into ukuthi sikhonza nabo kodwa enye into omvangeli endiphawulayo ekushumayeleni kwethu dad into ukuthi umuntu okhe wahlala phambi kwethu samfundisa safikele kule period yokufundisa ya amathuba amaninzi xa bephume baya kwezinye indawo bafika bangalungi kwezo ndawo ngoba bafika bebona kusenzelelelwa okanye ezanto abashiye ehlabathini bafike senzwe ebandleni fumanise abanye bayawa abanye baye baphela bewashiya lo mabandla baphinde bafone into ukuthi hey asiyazi into eyenziwa kulamabandla nenkuthazo ke ethi umuntu makashumayele lento ayifundisiweyo iyayibona kulomeko ke ya kodwa eyona nto endifuna ukuyiveza into ukuthi njengoba sendila ebizweni zininzi izinto ezenzekayo ke kakhulu amayelekenqe ayenziwa ufumanise ukuthi kuzanywa indlela zokuba ubulawe nabefundisi nabecawe bayazama ukuthi xa bebona ukuthi abantu beze ententeni yakho banendlela abazenzayo into ukuthi bakufake etherapy abanye bafuna ukugxothisa ngokuhlala utyholwe ngezinto zizinto ke ezihlala zisenzeka time and again xa umuntu onyakazisayo ukuthunyelwa ngabantu into yokuba mabakulimaze ukuthunyelwa ngabantu into yokuba mabamoshe intente zakho mabamoshe isystem isiganeko esidibene nazo ezo nezokuba ngabana kuleqwa abantu xa besuka emvuselelweni enzela uba kuzothiwa ile nkonzo yenza abantu bahambe ebusuku bayalimala abantu ezonto zinjalo ukutyholwa nangento ezinjalo even nawe ongumfundisi ojongelwa ekwenzeni okubi ebantwini not lento oyishumayelayo so zizinto kodwa ngoNkulunkulu siyadlula ngoba iBhayibhile lithi yonke into ayenziwe uYesu nakuthi izokwenziwa ngangoba uYesu ususilumkisile kakhulu nto masibalumkela abantu bazosinikela ezinkundleni zamatyala ukuba sibethwe abanye ukuba sibulawe uyayivile njalo but uNkulunkulu usoloko nathi ya ukusuka ngo2010 ukuzotsho manje uqala kwami ba full time in ministry ya ndiye kwendawo uThixo andithuma kuzo andikazisolda and ndimbona uJehova ehamba nami ngendlela yonke imihla ndiyamangana mandike ndingene kwindawo zemindaba zemiracles endikenda zibona ezisandimangazayo nangoku uma ngabana ngicinga ngobekwa kwezandla kuphela okanye ngokukhwazwa kwegama lika Jesu ndikhumbula ngenye igame kwakuthunyelwa abafana ukuthi mabanilalele buye ententeni bethengiwe so uThixo wandixelela ndithe uThixo sengixelele kanjalo shumayele ententeni ndachaphazela nangendaba yokufa abantu bafe bacima ndiyayolela kanti seyigcwele into banzobulawa ngolosuku so kwezomnyuma xa phumene ententeni ukuthi hey ugcwele banzobulawa namhlanje so ndaqonda andikwazi ungahambi ngoba akukho moto akho mzalwane nemoto akho ndlela yoba ndingalala nalapha
and kunabantu endisuka nabo kwelacala ndihlala kulo now funeke ndikuze babe bayahamba ndihambe nabo so ndaqonda ndikwazi ukushare nyhani ndadibana nabo abantu beza kodwa ummangaliso owenzekayo ndavele ndathi nje ngokuthetha ya ndabuza ikhona ingxaki bavele behlulelana bathi ayikho ingxaki ndabe xa ndigqibodlulwa Thixo jika uprofete kwabantu ubaxelele bayasetyenziswa ngamagqwirha wena uzele bona ukuthi ubancede hey nabe senjika kulo case enjalo uthi sowuphungukile udlule kubo usazi uphinde kuthiwe iphindela kubo so emveni koko kwafe kwaphendulwe one wathi nyanga ithetha mfundisi babe bayaqala nabo ungena enkonzweni ziziganeko ezo zimiracles ezisoloko zisenzeka ngikhumbula ngenye igame kufika abanye otata abathathu bezondidubula so into eveyenzeka mna bandicela into bandize omnye uphethe umpu ufihle unxibe i-tracksuit ye-pirates ezinemigca ukubambe le tracksuit kanje akayiziphanga so ubambile mna ndiyawubona so uphakathi so ekucaba ke ngoba bebenzonithethisa so vele bandidubula emveni koko bahambe so mna into endivele ndafika kuye ndifike ndabulisa ndifuna ubamba isandla njengoba bengafuna ubanjwa isandla nalo phethe umpu kwanyanzeleka uyeke ekhwapheni akhole isandla so mna ndithetha ndi-friendly so baphela bethetha into engavakaliyo into babazothini kahle kahle so bajika lona seguqula umpu ke ngoku ubeka ngaphambili ehamba phambili kuye egeyithini beshawutana ubheka pha egeyithini into babe kuthiwe mandingathethiswa ndithethisweleni so kwangona ndoyikayo so kwiziganeko ke ezinjalo uThixo uqhubeka ehamba nami ya into endiyigarantayo ke akukho nto endiyibalulekise nendiyihlonipha njengokuzila ukutya nokuphila ngcwele uNkulunkulu uThixo umcele every day ya ungazenzi ngathi namhlanje uvuka ungenaxhala uzenza namhlanje ngathi uvuka unamandla okubangabi ngathi ungayenza iyona nto endincediayo every day leyo kwi-miracles zokubekwa kwezandla andinogqiba ukuzibala kodwa kukhona i-miracle engummangaliso eyenzeke emehlweni abantu bonke kodwa umfana wayehlala kulala yasengojini owayehamba nomshumayeli unantsika uEdmolo ya babesinswe bonke apho lo mzalwane lo wabethwa apha eNgcobo bethwa ngebhethe le-softball ekhuthuzwa ngotsotso uphuka elithambo elesibini njengenghlahla sinamathamba ayithunga ndandishumayela ke ngengomso ndisithi ndiva amandla lapha umuntu ofile ndingamvusa ngawo ndathi ke ngoxa ndithetha andikafuna uThixo into ukuthi aziswe umuntu ofileyo ngoku funa akhazise kuqala ophuka ithamba kanti le nto izokwenzeka ngomso ndiyafika pha inkonzo iphakamile lo mzalwane ndifika ubophelele ngesikhafu uhleli ujonge phansi inkonzo isemandleni bese ndiyinika inkonzo ke ngomna ndavenda ndabuza ukuba utheni kwabe sekuphakama umshumayeli Edmo exela into yokuba ngabantu ba hey ubethiwe eNgcobo xa eya eAll Saints kufika ezingekho imaterial phayana kwathiwa makathunyelwe ecofa emva besibhedlele so ke ngosibona kuleli xesha ke ngoba begwaya bebusuku wasetyenzwa bebusuku kuzoba nzima indlela obuya ngosithe sizomsa ngomso kodwa siyasakhumbula ngosisendlini ke ngoku xa kufuneka utata izolo bethe ufuna umuntu ophuka hamba si so elithambo ke sebelibuyisele ke ngoku lokuphukile qwatha kushekela i1 xa ndifika kuthethwa lona ndandimakhilwe unansi uMatheyu chapter 15 apho ithi uYesu wenyuka intaba bakwaziswa kwiziqhwala inantsika abangevayo abangakwazi ukuthetha nezilimi akhilela lizwi so ndathi phambi kwamehlo abantu maka ethe abonakalise makanyakazise isandla wacaba sinyakaza isandla siyamqaqambela ya ndavenda mbamba kuleya ndawo ndaqhubeka ndifunda le verse ifundelo le verse ngicacisa yona ndathi ngisacinga into ethi ngizothandaza kanjani nakanene wathi uNkulunkulu mandiyiphakamisele ngandiyigadlele phansi bonke abantu bebembonile indlela besendlungwini ngayo xa ndithi ndiyigadlela phansi andibiza igama likaJesu oko bendimbambile njengoba ndifundisa ndijikeleza naye xa ngabantu bandiyigadlela lengalo kwaxhuma abantu bema ngenyawo endlini
yena zange bekhona expression obuyaqaqanjelwa wavela ubuya kwakhe isandla wavela wasimuvisa sasebenza xa ngabantu ba eyocheckithwa ithambo lihlangene lo mzalwane lowo kwewesibini ummangaliso wenzeka kuye kwaphiswa ngaye ngumama wakhe edolobheni utata othile wayemazela estandini wayohlala apho lo mama lona badibana edolobheni bazana ngokusebenza pha ebehlupheka abantwana efirstborn yakhe lo mzalwane so ke ngowasweleka lo tata lona adopte lo tata ngalendlela nje yokuba ngabane efuyile lo tata emakhaya uye wasweleka abantwana ngoba yamxela ukuthi akangwapha ngoba akwaziwa kokwabo naye akakwazi kokwabo akayazi nefani yakhe yamanyana akamazi wafika ezocela umthandazo ndishumayela ilizwe lithi okungenzeki kubantu ukuthi kuyenzeke lonto ayonsibona wafika ebalisa lento ndathi makeze ndithandaze naye ndandicimba into ukuthi uThixo uzothi xa ndimthandazela akhile mhlamba akhile address akhile namagama wabantu anike nenumber phone akakhila anto kodwa ngathi xa ndigqiba umthandazela ndathi uNkulunkulu akaloxoki iza kwenzeka lento oyifunayo uThixo uyamazi wathi hamba apho walala ebusuku uthi kwafika umuntu othetha ngesixhosa wamnikeza inumber phone wathi nazi inumber zikanyoko amen lo mzalwane lawo nje wayebeselapha eSouth Africa ke ngoku apha ezinamba ke ngoku wafika ndiyabuza uyasazikhumbula izinamba wandikhumbula zonke nje clear ndamnika ifone wafona wafona wathetha ngelwimi labishona waxela into yoba ungubani ukhandela ubani wafe walila la mama ubanja umuntu ongumama ngapi walila lo mama waxela iba yena ungubani wayemnikeze utata ubani edolobhini owayephanga owayenestand endaweni ethile okwesibini yena ungumntana oqala kubantwana abane wathi umxelela igama emxelela date of birth uyakhala so lo mzalwane wahamba apha eSouth Africa esiya kumama wakhe akakazi aphinda wabuya kodwa umshumayeli Edmono nantsika noEdwin leyo nto bayayazi umshumayeli lo sikhonza naye ezo miracles ezinye baninzi abantu endibizwe begula ngifika umuntu ngibona uyaqhawuka ukwimeko yobuyabhubha thandaze naye nami ndingaboni ithemba kodwa ngokuthandaza so umuntu avela aphinda recover so ezo miracles ezo ndiye ndithi xa ndicinga ngazo andizifaki mina ngoba ndine input kuzo ngoba nami izoko ndifika ndibona isimo njengabanye abantu into ethi yeyikubi kulomuntu kungangenzeka nantoni so umuntu ndifika ndithemba izinto ezimbini ubuyakwazi uthetha mamkelisa uJesu akho thuba ke elimnandi ngakumbe emntwini onenkani njengethuba lokuthi xa gulayo umamkelisa uYesu ngoba kunabantu abangafuni umbona uYesu xa behamba ngenyama kodwa xa egula bayamfunda so bamkelisa uYesu umuntu emveni koko xa ingakwazi uthetha nithemba incwadi kaYakobo chapter 5 ezantsi kwala heading uzantsi ko verse 13 ethi amandla omthandazo ithi ke ngokuba ngabantu basithandaza apha makubizwa amadoda amakhulu alibandla athandaze phezulu komuntu ogulayo inkosi lo mthandazo okholo iyombuyisela ebomini ithi nobe benze izono waxolela izono noba uye wabhubha emveni kokuba ngabane thandazela ngumuntu othunywe nguThixo vele ngikholwa ukuthi usezulwini ngoba uxolelwa izono ngenxa yomthanjiswa kaNkulunkulu amen so kunento endiboneke kutshintsha impilo zabantu ngibone kutshintsha imichato ngibone kusakheka imizi even nangoku abantu bane testimonies ngabantwana babo bane testimonies ngemichato yabo bane testimonies ngemizi yabo nange progress so bathetha bona ngokwabo into ukuthi ufika kwakho nalevangeli isincedile andifuni umuntu obonga mina ngifuna bonga uJesu amen amen yo ndiyakuva tatam ndiyakuva usaqhubeka uthetha uthi wabonile amandla kaThixo ekunceda uThixo kulomsebenzi akumisele wona wokumshumayela nombuzo nje omncinci ndirhala ubuza nje okay kodwa uphendula kancinci kodwa ke uzawongeza yes njengoba ngabana ke uqhuba ezimvuselelo ezi umbuzo endihalela uwazi nje ngulona ndikhe ndikubone xa ngabana sinemvuselelo ezininzi
akufikelela xesha le-altar call kwamkeliswa abantu uYesu bamthatha uYesu kufikelela kwela xesha lokuthandazela abantu nokubekwa kwezandla abantu ya ndiye ndikunotice sometimes ukhwaza umuntu sithi kunomuntu okanje nakanje okanye kunomuntu onento ethile ya oseback ya so uyumcela into yoba ngabantu makasondele ngaphambili uzomthandazela so bengicela nje tata undicacisele nje into yoba ngabana laa meko yenzeka kanjani ube lo muntu ungamazi zawathetha nayo into yoba ngabantu hey mani nengxaki lolu hlobo nekanje but wena uye uthi ubani unento ekanje and lo muntu eze straight ubonakala lokuba nyhani lo muntu le nto ithethayo unayo nyhani and yet umthandazele cela nje uvelele nje loo ndawo tata negameni likaYesu. Mvangeli so ukhumbula ivesi mntana Nkosi elithi umoya oyingcwele xa ethe wafika uyonifundisa anikhumbuze izinto ezifundiswe inkosi uJesu iphinde kwenye indawo ithi umoya oyingcwele uyokunikhokhelela kuyo yonke inyaniso. So ikhona futhi enye ivesi ethi umoya oyingcwele uphengulula inhliziyo zethu, which is uNkulunkulu esimkhonzayo wazi yonke into ngathi ma efuna usinceda akohlulwa ukuthi angayikhile emntwini amsebenzisayo lonto. So indlela ke lo mbuzo ubuza wakhe wabuzwa ngomnye umfundisi ndihamba naye simdaka sigqibo kwenza umkhukhu esikhonzela kuyo lapha eKapa. Simdaka wathi ecelwa ke ngoku nje ngomuntu ophayana into yokuba kukhona umuntu okufuneka emthandazele phayana. Ndafika ndathi kuye ke jonga mzalwane wami nguwe obizwe phayana mina ndaziwa sithina sodibana emthandazweni eyoba ngabana mina ndingutata akho enkosini loo nto leyo ngoma siyilibala wena fika wenze lo msebenzi sizothanda sathi xa sithandazayo xa sithandazayo ndawo ndaboniswa xa ndimbeka izandla lo mama wayeblokelwe sisisu neveki esithathu engasayi ngasese andibeka isandla lo mama wathi uthi ndaboniswa apha kudlala into engathi ividiyo apha ku ndabona incwabe elitsha elombiwe ndabona iveneza ngomva kwaphuma ibhokisi yabetha bucala yaqhekeka kwangena amaplanga kodwa yena waphuma wema ngenyawo kule bhokisi bona lo mama simthandazelayo ndabe sendicela apha endlini into ukuthi wena mama ubungazusinda ngoba ndibona enduphilisiwe ngoku ngoba ndibona lo ndatsho ndibalisa lelo ndigqibo ibalisa. Kwabe sekuxhuma enye intombazana into ethi hey qho ngo-October kungo-October qho ngo-October ekhaya umuntu ogule ngo-October kasindi besiqinisekile uba umama uzophuma. So xa sigqiba kanjalo xa siphinda simbeka izandla ndabe sengixela umfundisi umbongo uthi uThixo masihambe lo mama uzokhululeka ngoku kusho ukuthi ke ngoku uzorelease yeyi xa siye emnyango siphuma siye emnyango wabekhwazi beyi wabekhululeka sithe siye emnyango wabekhululeka njengempela betha ngawo number 1 number 2 ekhulule ene 3 weeks umfundisi umbongo yabuza xa sendleleni yetata lento yenzeka njani njengobubuza lento ke kuyenzeka uThixo athetha apha kum ndive izwe elithetha kanjalo kangangoba omnye ndide ndimbonise uba ngubani lo. That is why xa ndifika kwindawo abangayiqhelanga loo nto yomuntu owazi into zabo engabonanga ndiye ndithi ngoba engezi mde ndimkhombe ndimbuze lo mibuzo ngoba into ebangela ngabana ndiyithethe ngongathi andimazi uba ngubani kungoba ndilungiselela amathuba okuba kuncokolwa kuphuma enkonzweni. Bangathi umfundisi uthakathisa abantu umfundisi uthi abantu banezinto bengenazo makaziphumele yena eresponda ekuthetheni kukaThixo. So izoko kusenzeka lonto ke izoko ikhilwa apha kum into engincedayo ke kulonto umfundisi wami wasifundisa into ethi uma ngabani umuntu okhokhela ubothandazela indlebe kamoya neliso likamoya nengqondo kamoya nenhliziyo kamoya. Ya lezo nto ke ndizicela okokoko uba ngabantu bakudingeka iprofesi inkosi use me. Ya lezo nto zizo ke ngokubona ufana nophikayo ukhona abavele baphiki bengathi ayikho lona. So ndisuke ndiqhubeke ngoya ndiqhubeka umbone sede ngoku kodwa bekade ethi ayikho le ndabuza uba ndizazi kanjani ezi
So nguye umoya oyingcwele lilonke othila lo simcela kwi-fasting lo sizile ukutya kuba makasisebenzise kule lemvuselelo. Amen. Amen. Hallelujah. Tata ndiyakuva. Omnye umbuzo nje olandela emveni kwalona tata nguloba ngabana apha ekumiseni kwakho intente ndiyakubona ke jikeleza zonke ezilali uthi kule ilali ube ukulena wade ofikelela nakule yami ilali. So ke umbuzo endawo ngicela ubuza apha kuwe ingaba wena utargete uhamba ilali na okanye ingaba nguThixo lo ukuxelela into ba misa intente kulalana misa intente phakulalana misa intente kulalana. So ngicela nje ingcaciso nje kuloo ndawo into ba ingaba umnqweno wakho nalokanye okanye nguThixo lo uthi yenza njalo na. Okay, maniqale nizozidibanisa zombini le mibuzo yakho yomibini ngizokuphendula ngayo yomibini. Lento ingumnqweno kaThixo ngoba ilizwe endalinikwayo nguThixo kwi-structure sokuqhubeka nomsebenzi kaThixo. Nasi apha incwadi kaMateyu uchapter 28 lilizwi kangabana kwilogo le yethu kukhona lilizwi ethi chapter 28 verse 19 hambani ngoko niye kuzenza abafundi zonke inhlanga niye zonke inhlanga uthi ukuthi ngokukaNkulunkulu sithunywe kwinhlanga zonke uthi ukuthi fanele bake ngoku sishumele sisazi ba silindwe zinhlanga zonke uthiwe masihambe. Now ke lonto leyo ke ngoku ithetha into ukuthi lento isentandweni kaNkulunkulu njengoba isentandweni kaNkulunkulu ke ngoseyilapha kumke ngokulonto into kuba ngabantu ba ndiyafuna ukuhamba yonke indawo enomuntu ongakholwa not ezilali kuphela. That is why sisebenzisa ngoku ne social media kangangoba ndisathandaza uNkulunkulu andinikeze abantu abagudi kwi-English abagudi ukuyithetha nabafree ukuyithetha. Andithethi into ukuthi abekho gudi ababakho bakhona bagudi but abanye ufumanise abanenhloni. Ndifuna utolikelwa xa ndishumayela ngoba into ndithunywe kwinhlanga zonke. Now okwesibini ke kwindawo endiya kuzo uze ndisuke kwenye indawo ndiye kwenye indawo ubukhulu bexesha uThixo uyandixelela uba mandisuke ngondiye pha. Into endenza ndoyike kakhulu ke njengomuntu ohlala ethandaza ophila lempilo yomthandazo uThixo uhlala ethetha nami. Njengoba bendike ndabalisa kwenye episode ndiye ndihleli nje nasemini nje ndive kunento ethi mandihambe ndiyothandaza entabeni kanti uThixo kunento afuna uyithetha. Ndingazilanga ngamanye amaxesha kube nento manivuka ekuseni before ndibe ndiyaphunga ndiyadla kodwa maniqale entabeni. Ngamanye amaxesha ndiyasekutshonilanga njengoba kungena imithandazo mna ndike ndingangena emthandazweni ndibe ndiva kuthiwa mandiye entabeni. Now vendiye khona kanti uNkulunkulu ufuna uthetha undixelele ezinto. Into endayifundayo ke into yokuya endaweni uThixo ngekathi ya noba eyifuna lonto kuye kuthi kovela izinto phayana uNkulunkulu akubuza into ukuthi bendikufuna endaweni ethile kutheni ulapha. Eyesibini uthi xa uqala uvela umsebenzi pha xa konakala lushiya ngemva akubuza uNkulunkulu ufuna ntoni apha ngoba bengekathi ubahamba pha kuyonakala pha. Ufuneke ngoshiye lo uqala uvela uphindele emva. So ndafumanisa into ukuthi uThixo uyayibalulekisa xa ungumuntu ohamba naye into ukuthi ukuhamba kwakho kuhambe naye njengala verse ethi ukunyathela kwendoda kulawulwa nguJehova. So xa ngabantu ba ukule meko yokuthunywa fanele uJehova ummamele. Kodwa andithethi ke aba bantu balazy bahleliyo ezindlini bayadla njena bathi balinde uJehova athethe. Lonto sifuna into ukuthi kuthi kanti unento yenzayo emveni koko ube umamela uNkulunkulu. uNkulunkulu uyathetha. Fana naxa ugqibile endaweni noba usafuna uhlala wena vela uthi uJehova dlulela phambili misa ngokubantu bokusebenza apha wena udlulele phambili. So ke ikanjalo ndiya ngoba uNkulunkulu efuna kanjalo. Okwesibini uyathi uba mandiye nami sengqono wami letho. Yes. Ngoba mfangele before ubuzo omnye umbuzo ke kulento obuke wayibuza yokuba ngabantu ba ubona kunento ezenzekayo ndike ndibe nombuzo ngoba ndibe nawo umbuzo andazi ngoba abanye befundisi baba nawo na abashumayelayo kuguquka abantu bemilisela abantu enkosini. Ndike ndizibuze aba bamileyo bame njani
naba bawileyo bawenjani because the same message eshunyelwe kwaba yile ibamisileyo aba iphinde bona baphinde babuyele emva. And yaphawula ke kwi-altar call zethu abantu beza belilinye embezi amathuba amaninzi. Noba bekade kudlalwa bekade kuhlekwa apha eNtshumayelo kodwa ndiyaphawula into ethi xa kufika ixesha le-altar call wonke umuntu uyazimela. And nathi sikhuthaza loo nto ukuthi ungamnako secankwakho. So ndinobuzwa ke kuwe ke njengoba nawe ke ungumuntu wathi ndawuphosa umlobothwana wenkosi yakubaba le. Wena ngelanga uqala kwakho uya kwi-attendance yentente ngoba nawo waguquka kuyona. Ya wena weva kusenzekani ngoba thina izolo singaphakathi ententeni asiyazi umuntu inole into abangabantu kwenzekani. Kwenzekani kuwe nokuze wena ubambeke kude kube namhlanje usamile. Oh amen tata, hallelujah, amen. Yo tata mangiqale kule ndawo okokuqala yokusindiswa kwami. Ya usindiswa kwami ke ndisindiswe ndisemsha kakhulu. Yeah, I was a teenager ngela xesha. I think ndana 17 years. Yeah, ukuya kwami okuqala attend intenteni emvuselelweni. Ndandingena zinjongo zoba ngabana ndiyosindiswa. Okay. Yeah, ndandingena njongo zoba ngabana hayi ndiye ententeni kuba ndifuna ukusindiswa. Ndandisiya nje kuba ngabantu ba lento ndandiyothuka ndandiqala uyibona iqala ufika kwaselalini yami. Yeah, yonke le 17 years bendiyiphila zana ibona pha elalini yami. Yayiqale ukwenzeka la nto le. So ndandinalanto bangabana ngihalobona uba kwenziwa ntoni kahle kwa. Kangangoba ngabana sasibuye esikolweni sikhawulezise sisenza imisebenzi yasekhaya kuba sileqa uyo attenda pha. Mwancwe. Kuba lento lena intsha phelalini iyothukeka. Kangangoba ngabana pha elalini yami kwakugcwala izitulo abantu bame ngenyawo nasebhek abanye bame emnyango ngoba lento yayisathukeka. Amen. I remember. So ke ngoku ndiyaphaya ke ndingena njongo zokusindiswa because kwalento kusindiswa andiyazi kwalento kusindiswa because mina ndikhula ndinento ethi tata umuntu okhonzayo lo muntu lo womkelekile kuThixo noba ukhonza kwephi inkonzo kanti all along ndiyazikhohlisa. Khona umhluko between komuntu ocawayo nomuntu osindisweyo. Lo nto ndoyazi the day ndisindiswa. Kodwa xa ungekasindiswa awuyiqapheli lo nto leyo. Nkosi yami. So ke ndaqhubeka ke first day ndaya ke ententeni ke. Afika ententeni ke sihamba ke neskim sami amajida egameni kaYesu. Hallelujah. Asikasindiswa ke sijongene intombi ezi ke. Xa ungakholwa ke uyalaqasa usingela uphethikiwa. Awuthongile kuye kuyo only kuphela. So sangena ke ku first day. Safika ke userious inkonzweni kuyakhonza ugcwele kuthe qhu. Sama eback sabukela. Khumbula ndafika apho tata ushumayela angisayikhumbuli kahle ivesi oyishumayela kodwa ndandinongena ndava amandla. Ndazibona into bangabana manje ndingene kwenye indawo. Ndiqhelile uye emilalisweni tata eZiyoni. Sihamba ke nontanga ndini. Kodwa kungabikho nto qhelile ubheka epostile emilalisweni kungenzeki mix. Kodwa ndathi xa ngene intenteni phemvuselelweni ndadave kwathi dlwenje apha kum. Jesus. Umoya wami nje kwanento nje engqinayo ethi amen apho kungaphakathi. Amen. Ndingayazi noyazi lento inkonzo. Nkosi yami. Fika ke kushunyayelwa nyande ngendlela engummangaliso. Ndimangazelekile. Ndibona abantu bacula kamnandi kangaka. Aba bantu bagida kanje kukhululekile kumnandi konwatyiwe. Yaqonda manje ndiyayithanda malento le. Nkosi yami, Nkosi yami. Ke nangona nandibanjwe ngumoya ke wontanga ndini ngela xesha. Yeah, because mina ndangekho kakhulu kule nto yomosha nokuropha. Noba bemosha mina ndandisenza kuba besenza otherwise ndandingumuntu nje ozilungele kwa before nisindiswe. Amen. So ke yaqhubeka inkonzo kwakhonza kwafikelela ixesha loba ngabantu ba kubizwa abantu ngaphambile ukuze kwamkelisa uYesu ialtar call kuthandazelwa abantu. Wawuthi ndikhumbula apho tata apho wawushumayela khona enanto yayindoyikisa wawushumayela isikakhulu ngesiwoko. Hallelujah. Yanqonda lento yesiwoko lena kanti icaciswa kanje kuzo zonke izinkonzo ndandibheka kuzo yayingathethwa ama ndidibene nesoko.
and ndandiyibona ngexesha uyicacisa ndiyibona manje lento ireal ndiyayibona iyaphila haleluya ndiyibona isenzeka ndizibona ndifakwa kulomlilo Yo. and aqonda inkosi yami uYesu lo ndiyamdinga ndiyafuna nyani Amen. andihlangula ncede kule nto because ndiyayibona le izawenzeka first day ke andaya ngaphambili uyokwamkela uYesu but ndaphuma enkonzweni ndonwabile and wathi wena tata xa ngabana kuvalo naxa ufika ekhaya ufika uthandaze noba xa uzofika utata ukutya kwakho ufika ukutya kwakho uthandaze naxa uzolala uthandaze uzobona kusazongqina uba kwenzeke ntoni yange andihambi nto sibanije ekhaya ndihamba noodade wethu nomkhulwa wami asifika nyani ekhaya nyani saqomba sayikraya le nto le ithi safika nyani kwaphakwa sithandaza ukutya sithandazela ukutya saqomba sonwabile kumnandi xa silalayo sathandaza ndandingumuntu ke owethanda uhluthwa ngamaphupha ke amabi ndingumuntu ophupha esilwa ndiphupha ndileqwa kuwo lamaphupha every time ndisoloko ndisohlulakala alikho iphupha apho ndake ndaliphupha ndiwina okanye ndisoyisa onke lamaphupha ndandisohlulakala ndileqwa amen ndileqwa ndifunyane futhi so ke after ndithandazile lamthandazo ka first day uba ndiye ententeni elo phupha zange laphinda lenzeka Nkosi Yesu kuna namhlanje amen ucaca uba ndandikamkela uYesu ke ngokuya kwami nje emvuseleni ententeni wabadeliver ndakhululeka kumoya womaphupha amabi so ukuthi lento lena iyasebenza engamandla amen qhubekeka ke ndimane ndisiya enkonzweni qhubekeka ndimane ndisiya enkonzweni ngoba ndiyayithanda lento ndiyayithanda lento manje ndisiya enkonzweni njalo manje ndisiya enkonzweni nomkhulu wami nodade bethu manje sisi attend singaphoso noba iweda ibanda kanjani aniphoso enkonzweni qhubekeka ke nyange ndathi nafikelela ixesha loba ngabantu nami manje sithatha isigqibo ndimthathe lo Yesu amen yasithatha isigqibo nami ndaya ngaphambili ndamamkela uYesu ndasindiswa yahlukana nezinto ezokungasindiswa ndaphuma eskimini emajideni ndakwaxela into bangubana ngondisisiwe ngonoYesu ndaphuma kuni ngoku asoze niniphinde ninibone intweni nesikhwenkwe phakathi zonke into zomzemichocho zophatha amazembe ndiyaziphuma ndiyashiya because ndamkele uYesu amen qhubeka ke ndakhonza ndazibona ndiserious ndazibona nami ndidelivered enye ke into eyandibanga into bangabana ndihlale kakhulu apha kuYesu ndabona uYesu enceda amen phayikaya ke kunomntana ke ongumzala wethu wakulomama okhulele phayikaya okhula ehlutshwa kakhulu lidemon lokuxhuzula uhandiswe indawo la demon yamqala I think wayesenenyanga yamqala senenyanga ehanjiswa indawo zonke ngoka 2006 yamqala 2006 until 2015 lo sisindiswa ngayo akondawo apho wayengahanjiswa khona xa ngabani isenzeka lanto lena yayisenzeka even kathathu ngemini ekuseni emini nasemalanga Nkosi Yesu umama exakiwe into bangabantu uzamsaphi because uhambe indawo zonke engancedakala ngokuya kwethu pha kulaa ntente imviselelweni zange aphinde axhuzule kulapho ndabona into bangabantu manje leni inkonzo izoba yami inkonzo zakhoza apha kule nkonzo amen because inemimangaliso ndiyayibona even nomama wayibona wathi le nkonzo le inothixo le nkonzo amen so ke ndaqhubeka ke ndakhonza sakhonza bekhaya ke sakhonza abe besithi abantu hayi lo pastor wenu lona uzamka goduke anishiya apha nizawuthini into ke wayesifundisa yona utata wesithi osifundisa yona tata usithi ke ngoba wena uhambile wasifundisa into ba umzalwane makabe neyakhe iBhayibhile afunde iBhayibhile yakhe athandaze noba sendingekho apha uYesu yena akahambi nami uzawushiyeka kuyo so ndawabamba kulamazwi lawo ndaqhubeka ndakhonza hayi lezibona mama ndiyamiliseleka apha kuYesu wabelethetha ke abantu into bangabana hayi uDisemba uyeza nizawuyeka yonke lento leyo sizwa kwamsizwe ke around pha kuba sijonge epaskeni qhubeka nakhonza wathi wafika uDisemba nyani samini sasindisiwe wadlula uDisemba
ndiyamnqoba lapho ndiyazibona khona uba yema ndisiniswe nyani yakholwa ngo because ngoDisemba mosi yayibela ixesha le-festive leziyunguma ya nongaqondi kakuhle ungena phakathi kwabo naye ngoba ehlekapho okanye erhaleni sethu usinisiwe wafika apruveke phela into lo muntu lakakasindiswa akakholwa so kulapho ndazibona khona uba ngaba ndisiniswe nyani ndinqoba idimoni kaDisemba isikrongo kangaka so ke yaba njalo ke into yokusindiswa kwami ya ndaqhubeka ndimkhonza uYesu ngendlela emangalisayo ndingaphoswa zimvuselelo ndisuka nakwezinye ilali ndisuka phela yami ndiye nakwezinye ilali ndileqa lento ngoba xa ngabana bamkela uYesu kufanele nguwo leqe ke emveni kwakhe sele imkela imvuselelo phela elalini iye kwezinye ilali ndihamba zonke ilali ndihamba i-cross night ndihamba imvuselelo ndihamba i-cross night ne-whole night prayer ne-conference yathi yamiliseleka laa nto kaYesu yalela ndiyasindiswa yazi yabonakala napha ekhaya into yoba ngabana ema nomfana lo usiniswe nyani uYesu so yaba njalo ke tatam into yokusindiswa egameni likaYesu amen vangeli uyabona njengoba uyibalisa ndiva amandla amen tata vanikhuthazeka ngoba mawushumayela wena uvukubulaleka ngophakathi awazi bakwenzeka ntoni ebantwini uyathetha ebantwini awazi noba bayafa noba beva qha kuba ubabona bebakhona every day lonto uyikholwe noba ngabantu ucele uNkulunkulu nezinokubekwa kwezandla ebantwini abantu akhonto endenza ndihlala ndi-serious noThixo ndimthatha serious ukuthi kanti uNkulunkulu wayinyanisile naxa ethi uzothumela abantu abakufuneka bencedekele ngam abantu abazabe phethe abantwana njengalo uthetha ngaye kangoba njengobusekapha ebekhembe umntwana wasweleka omfundisi uMbelembushi bebenqinile ngaye wow wenzekelwa into ethi nento emlumayo kodwa waphela ephuma umphefumulo bejogile bandifonela ebusuku ndinomvangeli bulawa athandaza phezu kwakho waphinde wavuka ebethenisha 18 years last year lo mntwana lo leyo demoni yokuxhuzula idemoni enenkani kabi ya ukuncedakala kwalo mntwana ndiva amandla njengoba uyithetha naleyo ukuba ngabantu balene ngoba ayilulanga fasting leyo kodwa into endikhuthaza ngayo into ukuthi masebenza kuyabonakala andivele uve nalapho ngaphakathi uvuba ikhona impika sathana uyala uSathana kodwa siphela simnqobo kokoko nezinto ozithethayo abanye amadimoni angene umuntu njawe nje engena nje omnye angene kuthiwa ndikhumbule enye intombazane yayiziswa apha ngutata omncwayo iziswa ngemoto ayikwazi uhamba kodwa yathi yongena apha eyadini yavele usendlini yabiza ihambele kamba kodwa kwabuzwa na ubufuna uzuhamba ubela apha phambi kwabefundisi bakho abayazi ukuthi iyadi azifani nje le iyadi yathandaza that is why apha kule yadi yasemishini andifuni umuntu nochayayo andinikezi umuntu nosebenza apha simcele mangasebenze lonto ocela umcinga ezochaya asimniki nemali yami noba ndisekhaya notata uyayazi ayithengi utshwala ayithengi icuba ngoba imali kaNkulunkulu endiziphiwa ngabantu bakaNkulunkulu ngoba njengoba ndiqhubeka ndimise endivuselelo akukho into mhlawumbe sibhatalwa inkonzo yesithini yiminikelo yabantu lonto abantu bandipha yona ndithatha ndimisa icebo likaNkulunkulu ngalo okoko ndethi petrol ngoku ndinemoto ndethi petrol emotweni ndiqiniseka intente ithungiwe qiniseka isystem right abantu endibaceleleyo ba mabazoshumayela abasuka kwamanye amabandla yaqiniseka kaphindele ekhaya ephindela ngemali yakhe so lezo mali ndiziphiwa ngabantu ke abathanda uNkulunkulu ngoba akukho apho ndibangela khona ndisebenza lawo lo msebenzi kaNkulunkulu lezi zinto ke baninzi abantu abane-testimonies zindenza ndivuseleleke ndibe emotionally ke ngilile so ezi zinto ndiyabulela ukuva izinto ezinje mvangeli ininzi ke izinto nendawo ibalisileyo yokukholwa kwakho nezehlileyo endizaziyo ke ezinye kodwa abaphulaphula abazazi ngenye imini sizongena kwi-episode elandelayo sizawungena nzulu egameni lenkosi Yesu into endinoyithetha nje enye ebalulekileyo kule mihla mvangeli yile yokuba abantu besisupport abantu abathunywe nguThixo bebasupport abantu bakaNkulunkulu umuntu ongaqondiyo xa enobizo iba ngathi xa ngabane bizo umbize ecela umnikelo efundisa ngomnikelo enkonzweni iba ngathi uzoqokelela imali ebantwini
kanti part of ipackage yokubizwa njengoba uThixo ekuthathe kwicareer yakho nawe uyadla uyasela uMpostoli Paulos uyibuzile kulonto leyo ebantwini caba baba support uyabuza thina sidla siseli na njengabanye abapostile na abanye amakhosikazi okanye thina basingena amakhosikazi etsho kanjalo ndibabulele kakhulu abantu abasixhasa ngeminikelo tata abanye abaphangeli kodwa ngenxa yokuthanda uThixo nangenxa yokubona izinto uThixo azenzayo nababona ukukhuthala kwethu even nabantu abandixhasa ku social media njengoba bebona nabantu abatshoyo umvangeli nje bathi bathi tata akukho lula ukushumayela elalini ukukhona befundisa endiqonda noba bayi3 akululanga umfundisi unikela tata anikele komnye umfundisi abefundisi xa bekubona babona isininzi sabo ukuthi baku-oppose qha okanye bafune wena ungavele bona uyabona ngibona isandla sikaNkulunkulu noba about 3 abefundisi bacela account number yami bandiphinile batata siyayibona into yenze ezilalini nabazalwane endingakhonzi nabo abanye ndibazi noba babona ko Facebook ndibabona ko WhatsApp abanye ke enye into endifuna ukuyibalula kwakulento ke ye social media iyasebenza tata sebenze ngendlela emangaliso kodwa songena ndicacisa kuyo ku-episode elandelayo umbukeli maka silandele kuyo funa ubalisa imimangaliso eyenzeka ngayo amen tatam yo kangoba kongeza kancinci tatam nje ngela xesha ke ndimane ndisiya phaa emvuseleleni kunento eyenzekayo phaa le nto yoba ngabantu mane ubeka abantu izandla abantu besiwa bekhala abantu into endiyothusa kakhulu yayilaa nto yoba ngabantu ba kuthetha idimoni apha kulo mntu athi ndisuka endaweni ethile okanye ndisuka phantsi kwamanzi okanye ehlathini elithile okanye ndisuka phantsi kwelwandle ndizobambezela okanye ndizodila impilo yakhe okanye ndizochitha ifamily yakhe so ndathi xa ndiyibona amalando la ndiqonda uba enkosi yami noba le nto yenzeka kanjani andandimane ndiyibone yithi tshena sezi-TV ndiqonda uba isuka abebefundisa apha kuya-actwa apha kuthengwa abantu abebefundisa uba xa bahlale phantsi nabantu apha then baxoxe then bayo-acta apha ngaphambili epulpit xa ngaba nasenkonzweni so kulapho ndiqiniseka khona into yoba ngaba ama bendibethwa lulwazi oluncinci yaxa isenzeka phambi kwam phaa elalini yami kulaa ntente tata uyimise phaa ndabona khona into yoba ngabana mani abantu nyani uThixo akathuma uyamthuma umuntu wakho uThixo and yet amngqinele kwenzeka imimangaliso apha phambi kwabantu so mna ndayibhiliva ndayibona phaa into yoba uThixo uyasebenza abantu bekhala besiwa phantsi kuphuma idimoni abantu barhuquluza ingathi kuhamba inyoka kuphuma idimoni ngomthandazo without ioil without ityiwa without amanzi amakhandlela ngokwazi umlilo qha egameni likaYesu kuvekwenzeka igama likaYesu tata lilodwa linamandla so ndabona phaa and into osifundise yona leyo nathi into yoba ngabana umuntu makathandaze egameni likaYesu lona lodwa lingaxutywanga nanto liyasebenza linamandla ngcwele nje igama amen tata amen siyambonga uNkulunkulu mvangeli egameni lenkosi sibabukele emakhaya siyacela into ukuthi le episode niqhubeke ni share ni subscribe ni like ni comment ni react amen nibuze nemibuzo bantwana benkosi egameni lenkosi Yesu waseNazaretha ngiyacela ningixhase kakhulu phaa ku-YouTube ndingulwandile Ndlela the Apostle ngicela laphana ubukele ividiyo zethu ubethe ulike ubethe usubscribe ubethe nala bell lijingayo enzeba xa kungena enye ividiyo ikuxelele ndiyafumaneka ke ku-Facebook ndingu-Reverend Ndlela ngiyacela nalapho kuba ngabana unfollow ubethe nje follow ubethe no subscribe phaya ubethe no like usiphe nezitars to support le movement kaNkulunkulu ibheke phambili amen ku WhatsApp ndiyafumaneka u0655 774532 amen tatam nami ndiyafumaneka babukele ekhaya phaa ku Facebook search nje uM Thandile Faku uyandifumana napha ku WhatsApp ndiyafumaneka ku 063 061
2107. Amen. Abantu abaninji ke basiqalile tatam kule episode nenimangazayo abantu bayabhala tatam Amen. bacela imithandazo and abantu bayancedakala egameni lika Yesu Kristu Amen. waseNazaretha. Iprovince zonke from KZN abantu bayasibhalela becela imithandazo, inkosi ibanceda Amen. egameni lika Yesu Amen. Kristu. Amen. Amen. God bless you. Amen. Jesus. My God. Amen.